Tiang bojog. Bener ci bojog. Di cang bener. Di mana cang, Bang? Tiang si bojog. Ci bojog. Apa ci ni, eh? Tiang si bojog apa kadang? Tiang si bojog apa? Bener ci bojog apa tiangnya? Né ngelah panak, nah. Main kiang né. Eh. Muring. Wah, ni jadi, oh. Ini kan? Magending ni, magending ni, apa? Pang tawang. Ci mbah dukun, ada mah dukun. Cang si mbah ci. Gending ni tu. Jadi, cang magending. Abjad. Ci ngertiang. Ini kan model. Ni. A, K, U, Q. Tang obeng. Ci tang obeng. Variasi. Tang obeng tu. Ah, variasi saya kan. Tang obeng. A, K, U, Q. Tang obeng. Dibaca. Aku. I, N, ini. Tang obeng. Dibaca. Ini. Ba, B, I, bi. Dibaca. Babi. Kalau disatukan. Aku ini babi. Iya, iya. Kalau disatukan. Aku ini babi. Ya, dicari kena. Ci babi, ci. Ya, dicari kena. Ci mula babi. Eh, ci. Ci coba, tes cari. Engkén tes, engkén maksudnya? Ci tes cari, betul. Di duel. Ci, ya, ci tes duel. Ci engkén, jangan jak ci. Coba cang gending. Ci gending cang nyambungan. Lawan cang. Gending ban ci. A, K, U, Q. Tang obeng. Dibaca. Aku. I, N, ini. Dibaca. Ini. B, A, B, I. Dibaca. Babi. Kalau disatukan. Ini babi aku. Jadi ini babi aku. Mana engkén jawabnya? Aku ini babi. Oh, bener, Cang. Ih, berarti cang ni kena. Ci babi. Siapa orang bisa? Ini babi aku. Ini babi aku. Mana engkén? Aku ini babi. Ah, ci lah babi. Iya, di cang ni kena. Ih, eh. Céléng, Pak Ci. Sing nawang babi céléng, tuh, Pak. Dan ini gini. Itu. Wih. Engkén. Nabuh nih, Bapak ya. Engkén tuh.